Lola, czyli chciana, ona jest już za mną.
pójdę do niego. Może on mi pomoże i zaszyje ranę. Pójdę. Dzień dobry. Dzień dobry. Czy tutaj mieszka krawiec Józef Miteczka? Owszem, to ja we własnej osobie. Oj, kochanieńki, popatrz na moją nogę. Śpiewałam, tańczyłam i się wyraliłam. Może, że ja też sobie tego nie wyróżyłam. Chodź, piękna cyganeczko. Zaraz twoja nóżka będzie śliczna, jak dawniej. Dziękuję, kochanieńki. Bardzo ci dziękuję. Błyskawego i giełeczka, błaga się wam pan Miteczka. Wszystkim ludziom chętnie służę. Tu koronka, falbaneczka, już gotowa sukieleczka. Oto ja, Miteczka Józef. Błyskawego i giełeczka, błaga się wam pan Miteczka. Wszystkim ludziom chętnie służę. Tu koronka, falbaneczka, już gotowa sukieleczka. Oto ja, Miteczka Józef. Gotowe, zaszyte, proszę. Już? Tak. Nie ma się na to uranie. I znowu będę mogła śpiewać i tańczyć? Tak, śpiewać. Jak dawniej? O, dziękuję ci. Nie ma za co. Ludziom chętnie służę. Dziękuję ci, kochanki. Oj, jest za co dziękować. Posłuchaj, podaj mi rączkę. Podaj mi rączkę. Podaj mi rączkę. Powróżę ci. Nie ci. Posłuchaj, ja ci powróżę. Jeżeli wyjdziesz z tego miasta w niedzielę i będziesz szedł wprost na zachód, to zajdziesz tam, gdzie cię ogłoszą królem. Ogłoszą cię królem! Co? Ogłoszą cię królem! Królem. Ha, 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 ha. Też mi coś! Ha, ha. Ja królem! Miteczka bardzo się z tego śmiała. Ale tej nocy śniło mu się, że w istocie został królem i z wielkiego dobrobytu tak utył, że wyglądał jak ogromna beczka. Zbudził się i myśli. Gdzie zachodzi słońce? Tak! To jest z tej strony? Czy z tamtej strony? Kto pójdzie ze mną? Ja! To ja. Ten, gdzie on na zachód? Idę. Wieje, jak się śmieje, z wiatrem jestem zapamiętany.
wyszedł dom i chwieje, tańczy z nami cały świat. Jestem niezmiernie odważny. Chciałbym walczyć z lwami i z tygrysami. Ale one rzadko tego roku przychodzą mi z pszenicy. Ale... A dokąd to pan idzie, pani Niteczka? Dokąd ja idę? Idę tam, gdzie zostanę królem. Czy być może? A jakże? Bo ja się urodziłem na króla. A może pan, panie hrabio, pójdzie ze mną. Razem będzie nam raźniej. Chodźmy. No dobrze. Już mi się tu znudziło. Ale niech mnie pan, pani Niteczka, trochę tak prawi, poszywa, bo chciałbym się po drodze gdzieś ożenić. Ja muszę być przystojny. Taki jestem tutaj poszarpany, a jeszcze mi buty do tego podeszły. Chętnie! Dobrze, ja się boję, że będziecie razem. To miało być nawet...
się nie boję. Chodź. Ach, panie Stella. Kłaniamy się, piękny panie. Bardzo nam miło. Ależ nie miło. A to moja piękna córka poszlaka. Kłaniamy się. Podobasz mi się. Pani Niteczka. Niteczka. Czas masz.
pominięty kołem. Stąd do tego miasta biegnie 2 dni. A czy pan wie, że tam szukają króla i ten tam królem zostanie, kto ożeni się z moją piękną córką poszlaką? Pani Cicheczka, uciekajmy. Kiedy nie wiem, gdzie są drzwi. Nie ma rady. Napijmy się zatem wina na wasze zdrowie i zaśpiewajmy sobie wesoło. Wreszcie ujrzeli miasto i
poznali, że to właśnie to słabne. Ale zdumieli się bardzo i aż przystanęli z podziwu. Na całym świecie była pogoda. Tylko nad tym miastem okropny padał deszcz i z nieba lało się jak z cebla. Jak on idzie? To mi cylinder zmoknie. A ja tam nawet nie chcę być królem w takiej wilgoci. Panowie, pomóżcie! Ratujcie nas! Cicho! Niech pan burmistrz mówi. Wielmożni panowie, a może wy nas poratujecie? A cóż wam się stało? Oto i zagłada nas czeka. Król nasz umarł tydzień temu i od tej pory straszliwy deszcz pada na nasze wspaniałe miasto. Nie można nawet ogniska rozpalić w domu, bo przez komin tyle wody leci. Zginiemy, wielmożni panowie, zginiemy. To źle. O, i bardzo źle, ale najbardziej to nam żal córki nieboszczyka króla, bo się biedna z płaczu utulić nie może, wskutek czego jeszcze więcej jest wody. To jeszcze gorzej. Wielmożny panie, ratujcie nas, ratujcie. A wiecie wy, jaką wspaniałą nagrodę przygotowała królewna temu, co ten deszcz zatrzyma? Obiecała, że za mąż wyjdzie za tego i królem z nich on zostanie. Oj, naprawdę? Panie Stylach, chodźmy do miasta. Trzeba spróbować. Chodźmy. Zawiedli więc ich w wielkim deszczu do córki nieboszczyka króla. Ona zaś, ujrzawszy niteczkę, zawołała. Jeżeli ja to zrobię... Dotrzymam przysięgi. I królem zostanę? Zostaniesz, piękny młodzianie. Dobrze. Idę zatrzymać deszcz. Słuchaj, bracie. Jak to zrobić, żeby ten deszcz przestał padać? Trzeba zrobić pogodę. Jak? Ha, pomyślmy. Pomyślmy. Myśleli 3 dni, a deszcz leje i leje i leje. Nagle pan Niteczka uderzył się w czoło, beknął z radości jak koza i zawołał. Pie! Wiem, skąd ten deszcz pochodzi. Skąd? Z nieba! Taki mądry to ja jestem. Przecież nie pada z dołu do góry, prawda? Tylko z góry na dół. Ale dlaczego on pada tylko na miasto, a gdzie indziej nie pada?
No bo gdzie indziej jest pogoda? Głupisz, panie hrabio. Ale powiedz, od jakiego czasu pada ten deszcz? Powiadają, że od czasu jak umarł król. A widzisz? Ja już wiem, jak jest. Sprawa jest taka. Kiedy król żył, on był tak wielki i potężny, że kiedy on umarł, to w niebie zrobiła się wielka dziura. Oj, oj, prawda. Z tej dziury lunął deszcz i będzie tak padał do skończenia świata. Jeśli się tej dziury nie zaszyje. W życiu moim nie widziałem tak mądrego krawca, a wy? No, chodźmy, panie, zaszyć tą dziurę. Ucieszyli się bardzo, poszli do burmistrza i kazali ogłosić, że pan Niteczka, obywatel miasta Tajda-Rajda, obiecuje, że deszcz przestanie padać. Niech żyje pan Niteczka, niech żyje! Krzyknęło całe miasto. Wtedy Niteczka kazał przynieść wszystkie drabiny, jakie tylko były w mieście. Razem je związać i przystawić je do nieba. Sam wziął 100 igieł, szpulkę nici, co miała 100 mil i... Ooh.
drodze. Ledwo żyj. Nie żyję. Żyję? Oto jestem. Kochani, witajcie. Dziura zaszyta. Udało się. Brawo, pani Niteczka, brawo. Najważniejsze to być odważnym, tak jak ja. Serdecznie dziękuję. Grupa teatralna Pirat wzruszona.